Abafundi baqale ngokumisa ngci isikolo samabanga aphakamileyo iMqhele emva koko badlulela nakwezinye izikolo kule lokishi. Was saying to that teacher, he must never report to work. In fact, we are not going to go to schools until that teacher is arrested. Abafundi bathi baziva bengakhuselekanga esikolweni. Uyakhipha umzali wakho ukuthi yesikoleni just for ukuthi ufunde ube ne future bright. Mara abasenzana abothishere bayasiabuse. Sifuna justice bambophe lo muntu lo. Isebe lezemfundo eGauteng lithi liqalisile ngophando lwangaphakathi kwaye uza kuthunyelwa kwiofisi yesithili ngelixa kusaqhutywa uphando. It is alleged that an educator in a certain school in Ivory Park allegedly raped a grade 10 learner in the school premises. This occurred allegedly on the 14th of May 2021. Isebe liza koleka isohlwayo sokungabikho esikolweni ngaphandle kwemvume. Kusenjalo amapolisa athi abazali bomfundi bavule ityala lokudlwengula ngomgqibelo. He has since disappeared. We are searching for him. We are appealing to anyone who's got information that can help us locate this suspect. Letitshala neminyaka engama-38 ubudala isatshone emboneni ngaphandle komkhondo.